Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Eh, ground mwacho ni shani wa walinda shani ah ivona twasuke mbushi shina umona mu mabloko monse ni mfumamu bana kashiba afya ba pena ba ukopa belt bonse takuwa bo mutuntulu ah ukatushi bale ukopa belt kumeno kwa ba ile shama na ko mutuntulu kopa belt ukafuma ko fet na makopa belt mutuntulu ali bambo ah utakuwa bakopa belt please weba munina chikwaba shari kopa belt ina shaikala po kopa belt so echintu fe chimwe chilamula kuba bali bashima pepo abengi mashiru yo Yesu aleisa akupepeni chamba ipusukiro nili nalisa ekufuma fya abantu fya babu kusanako fye yokopa belt I don't know nangubala kachiwa bakopa belt awo abengi tebatuntulu tebatuntulu takwavira ngumo mwana kachikopa belt napo napo mamaini mamaini ya, ya mifurunganya masenta fila fipoma kulia fi masenta unovata masenta mubava ngwinsile mubatuka na pankana pankana stadium abaiche bonza wakopa belt batuntulu abatalali wakopa belt e, rich kopala wakopa belt ba komanda kapwenshima wakopa belt e kwa fya masini fya masini fye awe ene baneni fuma mabroko na tino musalula pali mailo eh bakanje bati papa kulasi aratuka abana kashi bakangora wireshi nabo abo abana kashi babiri abo bakopa beauty abo babiri beauty nani uyu not beauty mama v na mayo mayo bayimira pakungora wireshi na lyangi so please ni mama blog muleta mu adi mu blog umuli abo abana kashi please na papata na papata lesa bapale abene bekale bwino basunga buno fipo fyabo basunga abana babo bwino bwino chapwa ino mabroko omuli abo abana kashabo babiri a na papata eh pantu ninkarufyanya ngomwe narera ndira yena alichindama eh nena alichindama sana ukuchindama sana wakutira kale abantu enjo ati abawe batukana tukanese a a please na papata leke ini kaleve mini weo ndave pa TikTok or pa Facebook chapo na WhatsApp chapo kumyangi fya mabroko bloko mu a ochila sumana sumana pale abe sumba inapo kale palasi bakesa tulaba noku tulaba bafine batulabire eh nga bafine twasapotera balungu twali basapotera 100% huku basapota kubabile nkondo baisa tupitirira abaiche from nowhere ngefine tulevila tuletukanana wacha nobwera tuletukanana kukesa bebambye bakesa mukulya nokusa tupenda zimo mwale ponta mwale tukanana keta tufumenapo so avoid kulandalandala balakashi ba musangwera type yawe nimfuma mu mabroko mwacho ndi ground eh ground nachilembera na bachali nachilembera na bachali ata boss ine ndeti nokulanda naye pantu abantu bale kuchitata ati chive chonse twachita ati yo ni bachali ati twachita ni bachali ati leave leave bachali alone na wanja soka bachali kuti awira kwato omwenso abo abantu lero twachimana bena kumanoka katija so chikosere poni jealousy fila bale memora mwina bachali fila batumwe twina bachali so nomba ilevo na mora nomba ekuyako pwana bena sana noko viposta nokulande mutulevu okulanda pako tuwe ati chiminyo mpoke tuli na bena hapa na kufa mufu wale fuwa yokufa wamfu mwacho ndiye eh, ground lesa kupare nomba leka nkweyo omusitanyoko musitanyoko mwame wabula inshintililo mutwe nenuma wimbelesha muri benshi wembwawo musula wobe musitanyoko wembwawo ama politics ama politics te hallelujah church wangu musitanyoko wembwawo wimbelesha wembwawe kasambe chibe echo kirenunka wembutiwe kolwe mafiyobe umbeleshe muri yo style wembwawo musitanyoko we mwana wambwaiwe ata iwe kolwe mafiyobe. Nsase umbeleshe. Ulecusha walanda ifi walanda ifi wembwa ukolwe. Elo nalebomba pa musula obe. Tawamona ifyo nabomba. Walefwa mbombele pa musula obe po nabika clinic po nabika na shelter na matamaki. Munyero we obe mbwa mustanyoko fita pamputsi. Chibereshi. Nombo fole fwa nkwebe. Wembwa wimbelesha muri iyo nshira wembwa mustanyoko. Nembwa ino obe ine mpuchi ino obe umwikele nayo wembwa. Ufita matanta kubufu wembwa we push kateka. Kolwe we mwana wa mbwa iwe. Kolwe mafiyobe. Mustanyoko. Wembushi wombelesha muri iyo nshira wembwa. Kese nshi walankosela wembwa. Walifula hapo ino nakukana wembwa. Nangu walisha bwino nalilala po nayo nalifula hapo kapitula wembwa. Wemputi ya bulamano wekolwe iwe musula obe. Chaume cha bulamano kolwe mafiyobe. Uweke shape nakali uweke shape ulefwa yamfumi hapa ba PF onso mulesa mumbweke shape ankoselela sana ale nkosale lande fya kwembwa musula obe fishi iwe fishi eche chapo na mkwinga wakwati ukose pali na chwali pone wa wali fibo wembwawe idaki na market shota na bika pada na bika pa mtu wa kwanoko na mpa mtu wowe kiliniki ila na bika pa mtu wa kwa wiso ai amatama kionsa yaikala panuma ya kwano kukulu wembusha bulamano wembwa mustanyoko wembwa ukatala uweke shapo shakwate chiweshu ilambere sha wembwa ukolo tawandi shwana ni shakweshiba aya ma politics kwache pole fwa yokumfwa wembwao nangwinga nje shashana kwa mustanyoko wikatala uweke shapo wembushiwe kolwe mafiobe pushikateka chista waebela yechechi wapo ne mikuno mko several times alepo na nishita wamwebela ti ikala oni ofeli nishita wamwebela tawashibo komba abantu bali kana bela zambi wembwao ye kolwe wembushana de wembwao ikatala workshop wembwa mustanyoko wembwao mafiobe chibereshi shili mukashobe beresho mukashobe pimpula wamfwa kolwe Mona ewe mama vi wichindike sana uli mwana kachi sana wila kabana kashabenge batukilwe mwishina lyobe please panu kana kutuka chibona kwati alatuka abana kachibonse avoid me iwe mama ki mama v respect yourself wali upwa chindika abarume bachindike nganda yobe lotukula bele chibele shini kuli nebo lete chibele kuli nebo ine shilya munganda abalungu ine olo one day wamva shalya molo one day echo nalelila mupate mulandu waba mayi kuchiva sata don't be stupid kulaleta obupuba kuli nebo ine balungu tebanyingishe mu PF bali nsangire mu PF wamva noto amafi tulefuna okulana pafirubene tulefuna okulana pafirubene tiyo nga twalanda tiyo mwalambo okututuka leto omulo tukusume syabupuba bakonto mulimbambwa imwe mwana bambwa imwe mwembwe shende shanunka imwe shamafi tani neno wembwa iwereka okutweba ifwe kolwe skanka wembushiwe kokwinoko bakwangasha wembwa ochipato chobe ureba bananyi oreba bakopa beotsu wembwa shetani wampaba chiswine ata iwe eshifyo wambe echibere chiwe chikolwe iwe eshifyo wambe iwe chikolwe iwe chaume unda bwakuchindamo obufi chimuntu chali chinda machifwafe amasuchi nshiteli yonse bati muchimutwe mwabafe fibubenshi efyaisulamu wechinanga wechipubawe uperere muri barungo we babashikwasuka nende kwasuka de ero untukala nde kutukana abana sho ala nde kufwasa na abana shole ufwafye nde kutuka shatire no kutina ale tutanka lero onsa pafi ulala nde kupopa ika ulepo fulolele kana okumona nde kutuka ulenyana okunya chipato chobe kaliroko kwine bene bakakwangasha wembo awo bechipato cha redi wembwe ikulu niwe nalabalila kuchikolo chafyele noko kulwembwe ikulu ikulu yanakashi pakonka wiso kuluimbwa ipopi yamba nokufyala abafyela nabana kwa imbwa chimbwe chigi wembwa kolo iwe uleba inobu wembwa wechipwa chikulu nikwa wapwembwa nikutaginga po kutuka wechipwa iwe patule uletaginga wembwa hata sewe fikondo obwipi chipuba iwe chishetani cha mupamba ala ichimubiri chobeko chile kushupa na chimaka chele choko kutumfuna chikuli mpepo sana chimubiri chobe chisemu kutunukira palini chitwaloko wembwawe kununka ebiseseya napachipashali. Cipuba we. Cinangwa ca mupamba iwe caume cabula amano. Ci swine. Atase ngole mwana bale kutaginga bale ku bale kutasha shine mbwa shino wala yo isa mukula mukula tamgona udesa mukubosa palini. Untuke na nende eh, kutuka twala mona po ecipuba apa. Pantu umwana kashali shibi kwa chala landa landa. Umwana tafwira le landa landa lero tule tukisha yo nga kuchecha tule checha. Ndekutuka untukala ndekutuka nafila naishiba bantu balanda nafyo ndekutuka ndekweba ah, tena kweba tulala nechiwa chewale nacho pa station eh eh nena kwa tulala na chile chiwa eh ukutema okufwafwa abana kasha bali bonse walala nifyo fini chali kwimina kukano iso kuchikuleta kulini ah mawe sikabya kubene fye bachiwa chili chila chino wale nawo ulya mukamfwiro bakaye kusamba bwino bakakwebe bwino bakakulumbe bakakulule bakakusube nobunga pakuti umutuntulu. Mutuke abalume benu cha number 1 muletuka abalume benu olo bashinwe abamiletere pa chalo doti ukutuka ine nshile fuku mituka ine inenga natuka imo nshila tuka ba mayo nshila tuka ma sisters natuka bana kachibonse mchalo please nami papata so nachita direct ukutuka abafyashi benu abamiletere pa chalo n'abalume benu ebo mubele shebo mulengela not me please. So ichiwa mutwale kubalume benu n'abafyashi benu abamiletere pa chalo not me pantu ine nga mwanchita attempt teti ntukale nensele shabana kashine pono that's why mwacheshikawo nga chinkala teti ntuka tuko mwana kashinsele ine sele fye nafunye olusele lwa mwana kashinatuka ukukula kwandi tefo kwaba mule mpatikisha vero kulaso se chisose sose ina respect abana kashi pantu efo twale kula kumushi abana kashi bali abachindamapo nomba imonga mwambo kunkonka konka ba mama v kati mutwingishanye mu inbox batwingishana mu inbox mailo mukafileta pabwelwa tumfuni papa kuna sefi ale ntuka nshile fwaya imwenga kuntuka continuous akuntukeni pantu nga mwatuka ine nichimwatuka bafyashi benu abamfyere nichimwana tuka abalume benu abo mulanda ati mwali upo mwana tuka na bapasta kumwa bene muyako ku church. Nishita muri bana kasha bene bene fya abafundwa abana kasha abatina abakwataka tina kakwalesa nombecho munkonkela konkela chinchi nde ipuchecho munkonkela konkela chinchi imwe nga nalanda mwanjasuka nalanda mwanjasuka nalanda mwanjasuka uyo wino wa mwene kona twele proti kunganga ni nani ninganga ishayo na pele proti fishe efo nalelwishe ilo butungulushi bwandi bwakwalesa balepanda mabuloshi bali butuka baliya mwakanyama muno tabekala mo baliya bali butuka baliya ine bali nsha ne wakaele ndeikala ndina mung'anda ndi muno chapwa abalepanda amanda baita sacrifice abana babo bali butuka baliya pantu bwanga bwa fake leadership makulleso wamweyo alikwata bakashia basuma okuchila imwe mwe bafiko bacharibu imwe mwe basuba mwe bati mukashike mupente musube muchite bamimona ati muli bantu bamama kivinshi mwabaimo muli mbwafye muli tumako na mafotos twamimona efe mumone kati bamama vini aba fishi efe mwabaimo kuti ule tuko omuntu otawatala omumala pwena ali mitumina amafotos efyo omoneka nifi as a papa gunachi kale mulaipusana n'omulume wobe nefyo omoneka very handsome man papa gunasi tema kadazi bala muwale umvwate makadazi kulusaka abafiko bala balenda na majombo not me ine ponji minine ni minister life minister structure ukumoneka fila minister moneka structure kwa minister handsome man not imo kuti eh nala tukabanoko nala tuka fyenu abafyashi be abafyashi ifikoro fya ndinga nimbwa nishi ifikoro fyenu embwa number 1 pantu takwaba abana kashaba kamba mutunwe efi kwati ne bala kuti bali balowe fisole tabafwaya kumfwa bakamuka kwati nimbwa shalo washilembwe shalwala denkete ishumfwa pantu mwana kashafura kwati akatina kubaume babloko respect abaume notukula ikatako akula ikata abaume kumabolo ubwacha nobwaila kuikata abaume kumabolo nishimulwana kashibashana mufuro kwati omuchinshi noti nga bwacha nala kukata kumabolo bwacha nala kukata kumabolo respect ifora tuwa mufuko ife mwakwate ifiko ife mukopa belt ife mwene naponga mu makaruruchi naponga mu machingola mwika naponga mu isoko muleberesha abantu chiberesha musango washani mwakwata imwe mwatutoro bo imwe. Twapela abachama namba bamilofaule, bamilofaule amasele mukwate na mano. Abaishibe nsele bamilofaule. Fwe twingamilofaula na kalya iyo. Mule ichindika fye nambwa kuichindika. That's the way. Lesa wakwa Abraham Shema. I worship you, God Almighty. I worship you, Jesus. Ubelele bamwana Satana, ubelele welesa. Upalishi batuli wa mushilo. Balabikapo ifyakubikapo abalwani pamweo wandi. Lelo emo wampisha wali nsunga ero echalo chanjimine wabana nevo. I don't care ngandi ndoshi buloshi bwandi. Aba bana kashi babili, bana kashi babili makopa belt. Ate Mungu ngana chinchi. Imwe bene imwe ba mama Gina, ba mama V. Mayo imwe mweleka mipontele imwe. Na mipontela imwe no kunya uti mwanya imwe nga mulangana na nemo ba mama V. Shiri wakubelesha ine. Shiri wakubelesha no pano nga mubelesha abalume benu abo bene mukumbatana nabo. Please mwichindike mgavana mwichindike mwichindike ba mama V. Nga muli chipuba, nga muli mbwa, nga muli nkoko, nga muli mpaka, nga muli na manshi, nga muli koteka na ma wanu nkapa matako mwambe okubelesha ine. Bantu bo bungango bo mulando bwa mafi. Every day, every day atwele plot kunganga. Nina nga shini ngatola ko plot mwana wa mboyo. Ina I'm not dealing ne nganga ine. I'm a Christian, pure Christian. Fiko nshako ate fiko. Na alikwata families yandi fu tapa watu family na fuwa na chitenji na chitenji no. Ivo tefo tuwabo obututu bwa mafi. Mwilabelesho omuntu mwatala muri hapo na mpoto imo ichibele chibele chifye na mieba amafi ni ngata mwanshiba ine. Na ala mieba amafi nshai na mipoto umwe no kufuma mfume bana ba mpwa imo. Murefu atule mitambo kwati palevo mwa bayowa mwe bana ba mpaka imo. Bastani nenwe imwe. Murefu every day, every day mure konkana na ine. Mwe bana ba mbwa imwe. Mbwe shitalisha nkapa misula. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.